8-9 июнь Бөрйән районының Иҫке Собханғол ауылында талантлы бейеүсе, брейк-дансер, үҙенсәлекле йырҙар ижад итеүсе һәм башҡарыусы, башҡорт эстрадаһын аҫтын өҫкә әйләндерергә теләүсе Алтынай Вәлитовтың тәүге соло концерты ойошторола. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Алтынай Вәлитов үҙе, ҡустыһы, шулай уҡ талантлы һәм бейеүсе, брейк-дансер Аҡъегет Вәлитов менән. Хәйерле иртә һеҙгә, егеттәр! Хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ? Хәлдәрегеҙ? Аллаға шөкөр. Хәлдәр яҡшы ғына, Аллаға шөкөр. Йә, һөйләп ебәрегеҙ әле, нисек инде ул башҡорт эстрадаһын аҫтын өҫкә килтереү? Бына хатта афишаңды күрәләрҙер беҙҙең тамашасыларыбыҙ, хәҙер күрәсәктәр. Һин монда баш түбән тораһың. Нисегерәк ул? Ҡайҙан килеп сыҡты был теләк беренсенән? Был, в общем, был нейҙең концерттың слоганы тип әйтәйемме, шунан килеп сыҡты. Беҙ үҙебеҙ менән ҡустым менән икебеҙ 10 йыл элек брейк-данс менән шөғөлләнә башланыҡ. Үҙебеҙ беҙ ауыл егеттәре Бөрйән районынан, беҙҙә Байназар, Байназарҙарға сәләм. Бөрйән районынан бит инде, шунан үҙебеҙ нейҙән почта аша обучающий дисктар заказывать итеп, шулай итеп телевизорға ҡуйып, ҡарап, үҙебеҙ самостоятельно өйрәндек, өйҙә өйрәндек, короче. Шунан и шунан өй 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 эсендә өй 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 өсөн өйҙө беҙ аҫтын өҫкә әйләндереп бөтә торғайныҡ, шул бейеп өйрәнәбеҙ тип. Хәҙер түгел бит инде еще. Весь бәреп бөтә торған булған нейҙәр. Әсәйҙәрегеҙ нисек? Әсәйҙәр. Әрләмәнеме? Ну, ваҡытында әрләйҙәр, но так-то поддерживать итә торғайнылар. Шунан шуға хәҙер беҙ шөғөлләнә башлаған саҡта өйҙө аҫты өҫкә әйләндерһәк, хәҙер уже масштаб киңәйҙе, ҙурайҙы. Хәҙер бына беҙ әле яңыраҡ бөтөн бөтөн Рәсәй буйлап сәхнәләрҙе аҫтын өҫкә әйләндереп йөрөп сыҡтыҡ. Гүзәл Уразованың коллективында, Гүзәл Уразованың менән бергәләп. Шул хәҙер менә башҡорт эстрадаһын аҫтын өҫкә әйләндерә. Шулай уҡ белеүебеҙсә, һеҙ Айҙар Ғәлимов труппаһында йөрөгәнһегеҙ, яңыраҡ ҡына менә Зәйнетдиндең гастролдәренән Баймаҡтан бында килеп еткәнһегеҙ бит инде. Алтынай, һинең турала мин тағы ла һин сит илдә, Египетта һәм Төркиәлә сығыш яһағаныңды беләм һәм шулай уҡ Рәсәй бер каналында ниндәйҙер бейеү кастингында ҡатнашҡанһың. Шул турала һөйләп китһәң. Сит илдәрҙә инде, сит илдә Төркиәлә 8 ай эшләнем. Төркиә буйлап, Төркиәнең ҙур-ҙур ҡалалары буйлап сығыштар яһап, концерттар ҡуйып, шул бейеп йөрөнөк инде. Шунан Египетта ярты йыл, ярты йыл эшләп ҡайттым яңыраҡ менә. Инде шул беҙ брейк менән бер өс йыл ғына заниматься итеп өлгөргән инек микән. Шул Рәсәй бер каналында Большие танцы тигән телепроект ебәрҙеләр. Шул кастингын күреп ҡалдым да, шул Көсөмдө һынап ҡарағы булдым инде, кастингка барғайным. Алдылар, үттем, и шунан бик шул популяр артисттар менән эшләргә тура килде. Федор Бондарчук, Филипп Киркоровтар менән бер сәхнәлә шул сығыштар яһап, шул проектта йөрөп ҡайттым. Аҡ егет, һөйлә әле, бына бейеү һеҙҙең өсөн нимә? Һеҙ бит әлеге ваҡытта бейей генә түгел, йыр менән дә шөғөлләнә башлағанһығыҙ, шулай ҙа бейеүҙән башлағанһығыҙ. Күберәк ул йырлай инде. Мин әле йырламайым, конечно. Но һин бейейһең. Бейейм, и что ж, бергә башланыҡ бит инде һөйләп китеүенсә. Бейеү ул башта миңә үҙемә как ни генә ине бит инде. Шундай увлечение, хобби, шаяна бит инде. Ә хәҙер уже как теге профессиональный һамағыраҡ шундайыраҡҡа менеп китеп бара инде, шундай уже сәхнәләрҙә. Ә ынтылыш ниндәй? Нимәгә ирешергә теләйһең, мәҫәлән, һин, Аҡ егет? Ынтылыш, ну, тоже шундай популярностьҡа инде, шундай әҙерәк. Билдәле булырға. Билдәле булырға, эйе. Башҡорт егеттәрен шәп бейеүселәр, Шундай нейҙе брейк-дансерҙар итеп күтәрергә. танытырға. Эйе. Афәрин. Беҙҙең Башҡортостанда хаттым юҡ бит инде, Эйе, сәхнәләрҙә беҙҙең шулай шулай ниткән. Шулай итеп, шул өлкәлә күтәрелергә инде. Алтынай, ну, бейеүҙән тыш, һин һуңғы ваҡытта йырҙар ижад итә башланың. Уларҙың ҡайһы берәүҙәрен бәлки беҙҙең телевизор ҡараусылар тыңлағандыр, ҡайһы берәүҙәре бәлки ҡәнәғәт булғандыр, ҡайһылары бәлки аптырағандыр. Әйҙә, һин конкрет бер клип тураһында һөйлә. Мин, Ниндәй клип әлбиттә, тураһында бына әйтә? беҙҙең экранда һәр күрә Һелкен, алаһығыҙ. әйе. Яңыраҡ һин халыҡты Һелкен клибы менән ҡыуандырҙың, бәлки, Ҡыуандырҙыңмы? бәлки ҡайғырттыңдыр. Бик икеле генә Кемдер хис-тойғолар ҡайғыртҡан, миндә, кемдер. мәҫәлән, уятты, әммә ләкин теге оҡшаны ла, әҙерәк ниндәйҙер шок та булған урындары бар ине. Нисегерәк был клип төшөрөлдө, әйҙә һөйлә әле. Һәм ниндәйерәк фекерҙәр яңғырай һиңә? Фекерҙәр, Иң беренсе әйткем килә, мин үҙем рэп стилендә яңыраҡ йырҙарымды сығара башлаһам да, беҙ 12 йыл элек ошо брейк менән шөғөлләнер алдынан уже рэп менән ҡыҙыҡһына инем. Бәләкәй саҡтан мәктәптә шиғырҙар яҙа торғайным. Уҡытыусы өйгә эш бирһә, инша яҙырға бирһә, мин инша урынына шиғыр яҙып бара торғайным. Вот, шунан шулай итеп ҡыҙыҡһынып киттем дә рэп менән. Бейеүгә үсеп, потом менә әле яңы рэпты сәхнәгә сығара башланым бит. Үҙем яҙырға яратам, фәһемле, менә мәғәнәле йырҙар, үҙемдең күңелдән шундай йырҙар сыға. Мәғәнәле йырҙар, острый темаға йырҙар яҙам инде. Әммә ләкин гел генә лә, гел дә улай мәғәнәле йыр яҙып ултырып, ну, баш ҡатып китә тип әйтәйем, ялҡып китә инде. Әҙерәк ял итеп, менә күңелде бушатып, әҙерәк ысҡынып, бейеп, просто күңел асып алыр өсөн генә лә йыр яҙғы килә. Шулай итеп, бына Һелкен тигән йыр тыуҙы. Просто был йырҙан бер ниндәй ҙә мәғәнә эҙләү кәрәкмәй, был ял итеп күңел аса торған ғына йыр. Әммә ләкин был йырҙы йылы ҡабул иткәндәр ҙә булды һәм был йырҙы критиковать иткән кешеләр ҙә күп булды инде. Өлкән йәштәгеләр күберәк критиковать итә инде. Ә һин нимә көттөң? Ә мин шундай критика көттөм, мин критика булырын белдем, мин быға әҙер инем. Критика ул булырға тейеш инде ул, критикаһыҙ ғына. Артист эше шул, кемдер критиковать итә, кемдер ярата, тыңлай. Шулай инде. Егет, һин нисегерәк ҡабул иттең һәм һин был клипта нисегерәк ҡатнаштың? Егет ул Ҡатнашыу клиптың мин продюсеры шикелле. Ну, шайтып яҙған инде продюсер. Ҡустым, беҙ еще тағы ла интернетта күп һорауҙар булды. Был клипты беҙ эшләргә тырыштыҡ, бөтөн юғары качестволы итеп, ана күрҙегеҙ лимузин машиналары, нәкәй бит инде шул. Клипҡа аҡсала күп әҙ китмәне тип әйтергә була. Шуға интернетта кешеләр һүҙҙәр бит инде, кем клипҡа аҡса бирҙе тиҙәр. Шунан беҙ үҙебеҙ, Аллаға шөкөр, эшләп йөрөйбөҙ, ошо бейеү менән Үҙебеҙ аҡса эшләйбеҙ. тырышып, тимәк. Үҙебеҙ тырышып, үҙебеҙ бына ҡустым миңә аҡса яғынан ярҙам итте, мин Как үҙем спонсор рәхмәт. Шул икебеҙ бергәләп бына шул клипты төшөрҙөк. Һуң, егеттәр, беҙҙең башҡорт эстраданы баштан аяҡҡа килтереү тигән маҡсат ҡуйғанһығыҙ. Беҙ һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Нисек була ул, әйҙәгеҙ беҙгә күрһәтеп тә үттегеҙ, улай булғас. Әйҙәгеҙ, Микрофондарығыҙҙы әйҙәгеҙ. һалһағыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп Алтынай һәм Аҡ Егет Вәлитовтар беҙҙең башҡорт эстраданың аҫтын өҫкә әйләндерергә теләйҙәр. Әйткәндәй, һигеҙенсе, туғыҙынсы июнь көнөндә Бөрйән районың Иҫке Собханғол ауылында егеттәрҙең ҙур-ҙур концерттар көтөлә. Шуға күрә кем Өфөлә була, барығыҙ Бөрйәнгә бара тороғоҙ. Инде егеттәр, нисегерәк була ул баштан аяҡҡа килтереү? Рәхим итегеҙ. Ошолайыраҡ була ул, баштан аяҡҡа килтереү. Сәләмде ҡарағыҙ, һәр ваҡытта ла бейегеҙ һәм күтәренке кәйеф һеҙгә. Әлегә яңылыҡтар. Хөрмәтле. Ә беҙ бейей торабыҙ. Әйҙәгеҙ.